Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Education and Music. Añí óilam de Shorif Hossain, onorar muntu aijja añí lesson 2 loi házir óiyi. Yar age lesson 1 uggwá tuillí, ibá lesson 2. Tin dhoilla zubanor. Háñt dhoilla, só dhoilla, fañs dhoilla híinor sebok añí hoggwá tuillí asé de cúndor uwá. Onora híin saité mone óile sai faribá. Tin dhoilla zuban beci important buziyóre, ar zedún niki Malaysiat asé ba oinno decót asé, híino mani Malai zuban no saileyó English ar de Bormic añárálla zoruri. Ei hísabe añí tin dhoilla zuban loi házir óiyi de kiyólla, te ziíne Malaysia asé ar notun bái boin asé, híinolla beci zoruri óibo English ó, Bormic ó, Malai ó. Buijjó né, ze onorálla video helpful óibo lesson 1, yar age añí lesson 1 dahá félaiyi, onora híba sailé, ibá saiba, sailé faribá, ar no saité saileyó onora añár channel or mazé visit goille onora lot faiba. Tóile añí hotáre no barai lesson 1 cúru gorí, lesson 2 ibá, tóile onora ei fúañre táko. Onora ekká kiyal gorí só, whiteboard or mazé onora óttu dekór, akken tai nosa krang. Ibá cing foille faribá, krang foille hotá Moga abas endilla ari za. Cing foille Bormic abas óibo endilla ari za. Te yar bade lesson 2 hoiyóre diyi, yar mazé añí lesson 1 hoi aicíli yar age, yar 2 hoi diyi. Tóile akken hoile camera re yó buzáito sá, mani, nosa krang ziyán asé híbar sombonde zedún niki part óibo, híinore akken taiyór mazé goli giyé de. Etolla akken hoiyóre yián diyé de zuwa. Ze kitab ibá giya goijjé ibá endilla gorí diyé de, akken tai, akken nai, endilla endilla zedún asé, híin onorare dahái zaiyum continue incállah, Allah zodi hoyat basai raké. Te onora continue sai zo. Yián to hodún 1, 2, 3 tai gil goi de agor. Añí sebok 1 lekílam de, ibar 1, 2, 3 tai gil goi. Te abar añí change gorí di kiyólla ibar four sabak dahái, sairgó sabak dahái ziín niki communication goitte greeting gore, salam dua de, híin hoilla gorí de, tin dhoilla zubanor mazé híin dahái di zuwa. Buijjó né ze? Te ehón añí ibar mazé tinnúa. Tóile uwa sairgó, fañssúa, sóuwa, sáttúa. Háttúa foijjonto asé de, 5, 6, 7. Buijjó né ze? Te 5 ottu añí cúru gorí. Te 5 or mazé, "How are you, Sharif?" Yar mazé añár nam mane añí lekí diya. Tóile onorálla buzíbolla asan óibolla. Te onora yiántu ze honó nam di faribá. Ei, yián fusár goríbar somot mazé, English or mazé, "How are you?" Baade yiántu nam man zar. Mani zattú fusár goríba tar nam man yiántun. Tóile yar mazé añár nam di example olla añí, onora háli yián mind no goríba. Yar baade yiántun Mingalaba Shorif, ó añí Bormic ot lekí di baittar mazé. Añár nam óilde Shorif Hossain. Kintu barir mazé eçé Shorif hoi dhaka ówa zaiba. Esara barir mazé yián añí example olla onorare buzíbolla di. Buijjó né ze? Yar baade ei Malair mazé "Apa kabar, Sharif?" en hoiyóre ze lekí di. Te yiánor mani añára Rohingya zubanor mazé "How are you?" en hoile to beci simple the question, bekkúne buze, mani ken asó, yián fusár gorí dibo, ken asó. Tóile yián English ot óile "How are you?" Bormic ot óile, "Ni khaung la?" Endilla hoi fare, kintu eçé kitabor mazé "Ni khaung la?" no leké. Mingalaba, example, eçé arekkán nam diyé, Kuku. Mingalaba Kuku, te yar mazé añí nam ma félai di dóro, Mingalaba Shorif, en hoi zuwa. Te ehón Bormic or mazé ene fusár goríbar somot mazé "Ni khaung la?" Dóro, "Ni khaung la Shorif, ni khaung la Kuku, ni khaung la?" ze honó nam, endilla gorí fusár goré. Kintu zibá kitab leké, leké ibá endilla gorí diyé, añí system gorí di. Te onora "Ni khaung la?" hoileyó faribá, ar "Mingalaba" hoileyó faribá. Buijjó né ze? Te yar baade ei Malair mazé "Apa kabar, Sharif?" Hotá yiántu añár nam di, te ze honó maincóre fusár goró, ze honó kere fusár goró, tóile ibare hoiba de nam dóri ze, te "Apa kabar, ken asó?" Yián Malair mazé. Te yián sabak 5 buijjó buli acá gorí, ela sabak 6 daháir. Yar baade sabak 6 or mazé hoódde "Fine, thanks." Fine, thanks. Bála así, cúkuriya. English or mazé hoiya. Te yián shortcut answer, juwab. Tóile yar mazé, "I am fine, thank you so much, I am fine, thanks." Endilla dhoilla dhoilla di gori di faitto. Ete kitab hoila añí e zendilla gorí de héndilla gorí añí óde lekí dibo. Buijjó né ze? Toi mane short gorí añárálla buzíte asan ófan héndilla gorí dibo, íba óde. Toi yar bade ei Bormisor mazé မင်္ဂလာပါ, ကျေးဇူးတင်ပါတယ်. Héen hoiyé. Mane မင်္ဂလာပါ, ကျေးဇူးတင်ပါတယ်. Yar mazé မင်္ဂလာပါ use goijjé de hísabe yót óde မင်္ဂလာပါ use goijjé, ကျေးဇူးတင်ပါတယ်, cúkuriya. မင်္ဂလာပါ mane óde bála, cúkuriya. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်, cúkuriya. Ehón de. Toi yóttu dóro yar mazé zodi နေကောင်းလား hoilé, yar mazé နေကောင်းပါတယ်, ကျေးဇူးတင်ပါတယ်. Héen hoi faitto. Yar mazé zodi မင်္ဂလာပါ hoiyé hísabe óde မင်္ဂလာပါ loi giya buijjé de, greeting ba ka bála lage fán, fúnte moza mikká. Buijjó né ze? Toi Bormisor mazé endilla, tóile ei Malair mazé kabar baik, terima kasih. Kabar baik, terima kasih. Bála así, cúkuriya. Sabaik 7 or mazé ki hoó onora? I am glad to see you. English ot hoiyé, Bormisor mazé ခင်ဗျားနဲ့ တွေ့ရတာ ဝမ်းသာပါတယ်. Bormisor mazé hoiyé. Malair mazé saya gembira jumpa awak. Hoiyé. Onor loi dol óiyore kúci óiyi. Onor loi dol óiyore kúci laiggé. Héen hoiyé de ze. Tini dhoilla hotar mazé. Hotá buijjó né ze? Te sabaik yar age sairgúa dahái, ya tinnúa háttúa. Te hín onora buijjó buli acá gorí. Te ibá saiba de ubá sai fariba, yar age lesson 1 tuli diba, ar híba saiba de ibá saile osubida nai. Hotá buijjó né ze? Híba saiba de ibá saile onorálla aró bála óibo. Yar bade onoráttu zodi sébekka gom lage hoilé aró oinno báiyain foijjonto, añára Ruáingga báiyain foijjonto hámaká share goitté no fariba. Ar onottún añár zeto dhoilla añí ei ki hoó de education or lesson tuli, ar technology video tuli, zeto dhoilla video ókkol tuli, iín zodi onoráttu saito mone hoó de óile añár Education and Music channel onora subscribe goriba, ar oinno bái boinain foijjonto video gún share goitté onora no fariba. Bout bái boinainttu cíkibolla mone hoó, kintu ei mouka no far, endilla zin zin zeto dhoilla cíkito mone hoó eto dhoilla line mozin no far. Te onora zodi share goille ze bái boinainttu cíkibolla azu lage híine kessú mouka faibo. Eddulla onora buijjó buli acá gorí. Tóile rakí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. See you in the next video.